Ma-Life Graduates, ningasali ey'ntweni, niyizwile indaba kaThabiso u-biblically given, usende likazwelonke, upipi of the nation. Uyabona futhi ukuba le two ibingajoli public bengizothi i-content nje. Ezinye izinto uthi uma uzibuka kwi-inthanethi ucabange ukuthi it's April's Fool, kodwa uma uthi uyabuka, hhayi bo, this thing is for real, ngoba phela la bantu bebejola live on social media, behamba ama-dates, behamba ama-vacation. Asiphekele nomyeni wami, dinner with my husband, vacation with uBay. Lalelani, lo enimbona la esithombeni uThabiso, u-Mr Smile, u-Mr Whole. Lalela, uThabiso udokotela, ufundile isifundiswa le 7 years and he is rewarding himself now for the sweet good years ahlala esikoleni, wabuka umbombo we-lecturer waze waphumelela empilweni. Wathi mase ngiphumelele ngizobathola kahle. Ushadile, unomfazi wakhe othi yena kodwa kuthiwa akayibheki into enembobo. uThabiso emfushane, enama-curves, eyi-slender, eyi-yellow bone, eyi-dark bone. UThabiso akanandaba zonke bonke, usheba nabhontshisi uThabiso, akafebi, ubuya ngokulala. Bambambile ukuthi una-129 girlfriends. Ngithi mina hhayi, akayena u-189, mhlawumbe awu-1089 khona angawabonanga. Nangoku u-wife ese-stalk efonini, ese-text ama-girlfriend, esethini ethini, wawathola ama-proof, amanye amphendula, amanye a-confirm. Hhayi, besilokhu sicabanga ukuthi uTyler Perry has got good storyboards. Fanele akathi ukuvakashela eMzansi simnike i-movie yangempela, i-movie phela le. Lalela-ke uma sebembambile bem-confront-a with proofs and what not. UThabiso kuthiwa nje uvele wazidlela isi-chill pill udokotela wabantu, wathi nje, "Mina ngudokotela, ngiyajova, ngifaka umjovo, futhi mina nginevoroso eshiswa everywhere, kwi-braaiing stand, kwi-griller, kwi-oven, kwi-fryer, everywhere my voroso goes and anywhere my voroso wants to go, my voroso will go, angizukuzwa ngawo." Kuthiwa he was not even bothered, cabanga. Abafana sizobenzani? Oh, now a beautiful life story, life stories, Insta life, what is going through the fire. Yabona ezinye izinto siyazihleka ngoba noma kufike kuyahlekwa. Kodwa-ke sizothini? Listen to Mzansi's comments on the story. The thing is, being cheated on with just one woman will make you lose your mind. Now imagine 130 women and you will find yourself stalking all of them. Thabiso. Ah, these two are hard to defend. 100 plus women, how do you defend yourself? Thabiso, what do you have to say for yourself on this situation? 100 women. I can barely get a reply. Ooh, these are the same women who refuse ukuthi sibashade. Ah, mara. Ah, mara Boogie. Are you really serious? They are waiting for Elon to do what? The wife find out that he is dating more than 100 girls. Hi. He is a doctor, but has got 129 side chicks. Mhlampe awu 189, kwazi ba mhlampe wife only discovered 129. Mhlampe kahle kahle they are 189. Where does he even find the time? Awa, bathong ba Modimo, this guy is a doctor. After all, they work night shift, they work stand time, they moonlight, they do whatever that you can think of. Do you think men care? They will make time to cheat. Men are born like this. They will make time to cheat whether you like it or not. Ah, Thabiso. Look at him. Skepsele Samodimo. Ah, Thabiso, that smile is the smile that has made all these 129 women fall for you. Ooh. Yabona ezinye izinto siyazihleka ngoba noma kufike kuyahlekwa. Kodwa-ke sizothini? Listen to Mzansi's comments on the story. The thing is, being cheated on with just one woman will make you lose your mind. Now imagine 130 women and you will find yourself stalking all of them. Thabiso. Ah, these two are hard to defend. 100 plus women, how do you defend yourself? Thabiso, what do you have to say for yourself on this situation? 100 women. I can barely get a reply. Ooh, these are the same women who refuse ukuthi sibashade. Ah, mara. Ah, mara Boogie. Are you really serious? They are waiting for Elon to do what? The wife find out that he is dating more than 100 girls. Hi. He is a doctor, but has got 129 side chicks. Mhlampe awu 189, kwazi ba mhlampe wife only discovered 129. Mhlampe kahle kahle they are 189. Where does he even find the time? Awa, bathong ba Modimo, this guy is a doctor. After all, they work night shift, they work stand time, they moonlight, they do whatever that you can think of. Do you think men care? They will make time to cheat. Men are born like this. They will make time to cheat whether you like it or not. Ah, Thabiso. Look at him. Skepsele sa Modimo. Ah, Thabiso. That smile is the smile that has made all these 129 women fall for you. Ooh. A ya ko wa kena a boa sentle ya godimo se ba tsamaile Laboraro, Labone o ikgethetse go yo tjana, go yo kry-a ngwanyana, a itšele ngwanyana o flinkisa ke marago. Ya ne kasheno motho a tla a phela bohloko, a tla a phela bohloko mo lenyalong. O iphelela bohloko motho mo lenyalong, motho o palela ko no o ndivorca, a ntlohele he, ke a ntlohetse kgale gore we've been fighting after lenyalo for so many times, a mpotse gore ene o tla change, but this is what he chose to do, this is what he chose to do. Yeah, which yo, a re phela bohloko.